Hati, jangan sombong, jangan putus asa. Ini hanyar dapat ilmu sedikit, ilmu dunia. Diangkat jadi guru pembantu, kada mau lagi disambat tutup. Kalau dulu disambat utuh, mau menyahuti. Hari ini diangkat jadi guru pembantu, kada bagaji, kada mau lagi disambat utuh. Ujar nang abah tuh, jam berapa ranai? Tuh, jam berapa? Sunyi. Ujar nang uma, kada hakun lagi disambat utuh. Nya hari ini diangkat, dilantik jadi guru pembantu, bagaji balum jua. Oh, dintu aja nang abah. Ro, jam berapa? Jam 4 lewat 20. Wah. Basa disambat ru hakun manyahuti. Daru tu belum tentu guru, bisa puru. Penyakit kok. Hanyar jadi guru pembantu, cium tangan unda. Balik pulang. Bila ada nang kada cium tangan, kada tahu kenapa. Masuk neraka kena kada cium tangan unda. Mun ada urang kaitu, jangan dicium tangannya, ludahi. Lakas jara. Gila hormat. Surung, surung ke tangan. Ih, tangan napa nang surung itu? Bunga. Urang nang bakaramat gin mahanggus ka tangan, ngalingok mencium. Surang yang bekar ini mencari tangan supaya urang mencium tangan saya. Ih, membanam bigi nangka, asal anam jadi lapan, bapada bakaramat, pada tai kucing juanya. Terlalu mana manusia ini. Hati-hati. Kalau babicara kada ikhlas, hati-hati. Tuhan akan batindak, batindak. Nang inya kada ikhlas tu ditindak Tuhan karena hati-hati. Jadi kada ada urang bersifat wani lawan Allah Ta'ala, sabab inya udah yakin mulai balig berakal Tuhan menguasai seluruhnya. Hatta inya jadi ABRI tetap kada wani karena inya dikuasai oleh Allah. Ini kada baluman lagi pangkat tinggi, hanya secoret. Bah, sudah kata lagi ya. Antara inya ampun kampung. Senjata belum bisi, cuma tembakan nang palsu. Mainan itu, wah, sudah mah. Tahu lagi ya. Merangut terus di kampung, kada mau mesam lagi. Cucuk bener. Hanyar jadi anak hansip, sudah merangut terus di kampung, kada mau mesam lagi. Apalagi jadi hansip. Nah, ini bahayanya pangkat dunia nang kaya itu kan. Suara kan kaya icik kaujanan, ya tatampil jua mangasidah. Urang mun handak mangasidah, sasuaiakan suaranya, jangan sampai urang katatawaan. Api tu urang siapa nang baca kasidah itu? Ujar nang sikung nang baca kasidah itu kumbang tagapit. Nang disukai Tuhan itu nang bagus. Amun kada bagus suaranya, kada usah jadi tukang kasidah. Innallaha jamilun yuhibbul jamal. Ini kada nang kada bagus bacaan, kada bagus suara, kada bagus lagu, ditampilakan jua, nang manampilakan kada urang-urang lain lagi. Jangan dididik anak buah kita untuk sombong. Jangan anak buah kita dididik sombong, jangan. Coba lihat. Penyu, bahasa Arabnya sulafah. Kalau dia melihat tidak ada orang, baru dia apa? Mengeluarkan telurnya. Sudah tidak ada orang, dia mengeluarkan telurnya. Disembunyikannya telurnya itu. Waktu menelur, dia bersembunyi. Udah keluar telurnya, ditutup dengan pasir. Coba, wa tilkal amsal nadribuha linnas la'allahum yatafakkarun. Karena kalau ketahuan orang, dijual orang. Kada bisa menetes, dijual orang. Jadi anak jualan. Apabila jualan apa? Turupannya duit. Akibatnya intalu tadi jadi berubah. Asal telur menjadi itai. Tahu itai? Mun tai. Jadi tahi. Disitir, ditutup, bukan dimasyhurkan. Ini cara orang yang ingin anaknya menjadi kuat, menjadi baik, ditutup, jangan dipamer-pamerkan anak itu. Padahal sanggup untuk dipamerkan, tapi jangan. Tunggu izin Rasulullah dulu. Kalau udah dapat izin Rasulullah, silahkan tampil. Jangankan urang nang mendidik agama tampil izin Rasulullah, sedangkan urang penyanyi kada wani tampil kecuali udah siap semuanya. Dandanannya udah siap, pakaiannya, pipinya, semuanya siap. Hanyar diumumakan oleh si nang protokolnya atau protokol yang akan tampil menyanyikan nyanyian yang akan datang, yaitu Pramita Rasari. Ya, mana penyiar tinju? Lu keluar aja Pramitanya. Nah, nya enggang-enggang. Tahulah, belajar enggang itu juga 4 bulan lebih. Ini napa tampil jadi khatib, anak tampil jadi khatib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abahnya nang maangkat anaknya jadi khatib, padahal mambaca assalamualaikum. Jadi ujar nang bilalnya, waalaikumsalam wa rabbi wa antal burud. Khatibnya beburut. Banyak baca maulid, lagunya. Apalagi beberapa kode pakaian kada baakad-akad lalu dijual haram, dimakanakan ka bini ka anak haram, dibariakan lawan guru, gurunya menerima, sama bungulnya. Macam apa disampaiakan nang kaya ini, disarikinya. Rusak sudah, ini banyak rusak sudah. Oleh sebab itu kembalilah, kembali. Kalau dulu guruku melajari jangan limbah burung gonol kawin. Limbah bisi modal bacari, jangan, ujar guruku. Kacawali alim hanyar badagang, kacawali alim hanyar kawin. Sebab lamun burungnya gonol kawin, ilmunya kadada, kadada tahu cara maurus bini. Bini aja kada kawa taurus, apalagi nang halus, anak. Gara-gara jahil. Jangan badagang kalau bisi modal, kacawali alim dulu. Karena pabila kada alim, manggunaakan modal ini kada bisa halal, pasti jalannya kalengkong, kalengkong, kalengkong. Asal dapat ujungan walaupun haram. Al-ilmu imamul amal, wal amal tabi'uhu. Jahil menguasai udah. Rumah tangga kita udah dikuasai jahil. Karena jahil di rumah tangga, terjadilah perkelahian di rumah tangga. Coba, nang ading iri kepada kakaknya. Kenapa? Karena adingnya jahil. Nang kaka dihiri manyariki lawan ading nang mahiri karena kakaknya jahil. Ini terjadi sudah di rumah tangga ini. Gara-gara kada tahu dihiri, bakalahi di rumah tangga lawan dangsanak. Dangsanak saparut, kanapa bahahirian? Karena jahil. Semestinya kada kaya itu pang lawan dangsanak. Oh, Allah memberi kelebihan lawan dangsanak tu. Alhamdulillah, aku senang Allah memberi dangsanak. Nang kaya itu. Inang diberi kelebihan pulang. Alhamdulillah, aku diberikan kelebihan. Ding, nah aku memberi sedikit. Pulang. Rami rumah tangga asal bailmu, tapi ilmu sudah diambil di rumah tangga. Nang alim di rumah tangga sudah diambil Allah, tatinggal turunannya nang bungul. Itulah terjadi macam-macam. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwasanya ia banyak takutnya kepada Tuhannya yang amat kuasa. Ya kada? Hati-hati. Kalau sumbahyang, jangan ria. Hati-hati. Unda sanggup mambulikakan sumbahyang nyawa, mahamputakan ka muha. Ini sumbahyang nang karena mintuha soalnya. Jadi urang baibadat itu ikhlas karena inya tahu Tuhan kuasa. Inya berhati-hati. Urang dagang kada wani lagi baculas-culas, mangurangi takaran, timbangan, ukuran, dan si bini kada wani kada taat lawan laki karena Tuhan kuasa. Si laki kada wani mambiarkan bininya sakahandak, musti bujur-bujur maurus lawan bininya karena tahu Tuhan kuasa. Takutannya lawan Tuhan. Bagus lagu rumah tangga, si lakinya tak maurus bini, si bininya taat lawan laki karena sudah ada di hati, mulai balik berakal, qadirun. Amalannya jangan wani lawan Tuhan. Kaini jar Tuhan, laksanakan. Jangan, kada wani mamaraki. Mulai balik berakal. Binian, lakian sama. Nah, ikam tahu kenapa zaman sekarang serba rusak? Karena ilmu makrifat sudah kada tapi diperhatikan lagi. Jelas kada? Jawabannya cepat. Cepat jawabannya. Nang dikaji urang wahini ilmunya bukan makrifat lagi. Ada jua nang disambat makrifat, tapi ilmunya ilmu sebuku. Kada sedikit ini nang mangodimakan Nur Muhammad, nang maakui diri adalah unda ini Rasulullah, nang maakui unda ini adalah Allah. Ada lagi maakui Allah itu zat, unda ini sifatnya. Ilmu-ilmu nang sabuku-sabuku tu banyak banar wahini timbul. Maka lamun dipadahakan pian sasat, git nyawa nitu kulitnya, git unda isi. Lamunnya dikerubuti, dilawan sidin itu dihujah, tatawa aja sidin. Jawaban terakhir, walau dalam neraka unda tetap sertanya jua. Daripada karasnya urang ilmu nang sudah sasat itu. Dalam neraka kah unda jar, tetap beserta inya jua. Wa huwa ma'akum aina ma. Hakonnya urang beserta Allah dalam surga. Kenapa jadi hakon dalam neraka? Di dunia aja lah, biar serta Tuhan jua, tapi lapar, baik kanyang. Jauh bedanya. Daripada karasnya. Siku nih kada mau lagi basah. Artinya kada sumbahyang. Ujar urang bahari, dibabasahi siku. Artinya baudu jua. Jar mun masih manyambah lagi, jar kadua. Mun masih manyambah kadua. Tapi mun lapar, kada ka nasi tu jar. Mencari jua. Banyak banar nang dikhawatirkan muridnya ini pajabat. Lamun pajabat jadi muridnya, kita handak mambasmi kada kawa, sebab muridnya bisi pesta. Ngalih maurus. Lamun muridnya ni urang nang mencari iwak, nalayan, nyaman aja di pantai. Paling kada dibarinya iwak. Tapi kalau sudah nang babintang-bintang itu muridnya, kita kada wani managur. Kacawali nang managur ini di atas dari presiden. Penasihat presiden atawa kepala keamanan se-Asia. Itu nang managur, oh, jago. Itu seakan-akan bebas bicara. Nang lain jangan balik menuruti. Kalau pina datang dengan motor hijau, kami badulu. Kalau bujur jago, jago melaksanakan amar ma'ruf nahi mungkar. Ini kada, jago maambil duit urang. Lain urusannya. Nih kemungkaran nang hibak nih di dunia, mun bujur-bujur jago, ayo maju. Menuntut ilmu, ilmu pahlawan, tapi digunakan bukan urang menggunakan pahlawan gasan meletakkan keadilan, kebenaran. Ini kada. Nang dolim-dolim menyeraput, ayo nang pahlawan-pahlawan keluar melawan itu. Ini kada jua. Tasalah menggunakannya, salah. Ya, mudah-mudahan dosa kita nang bertambah banyak tiap hari ini, Allah menguasai mengampuninya. Kalau tidak, fabatnul ardi khairun laka min dhahriha. Lebih baik kita memilih tanah kuburan daripada hidup di atasnya. Kalau kada jua, lebih baik mati daripada hidup. Dan lagi, selain dari takut, besar pengharapannya kepada Tuhan dengan memberi segala nikmat dan kebajikan kepadanya. Itu. Jadi, amalan qadirun takutan lawan. Paham kan? Takutan dapat bala, mengharap dapat kesenangan. Itu untuk kesempurnaan ma'rifat qadirun. Kada gampang lah. Gara-gara yakin Tuhan qadirun, takutan lawan Tuhan dan mengharap akan Tuhan. Maksudnya takutan balanya, mengharap akan kenyamanan daripadanya. Itu isinya. Takutan banar kalau pina disiksa Tuhan. Mengharap diberi Tuhan nikmat. Jadi ada takut, ada harap. Istilah urang dagang, baperhitungan. Istilah urang dagang, baperhitungan. Urang dagang kan baperhitungan. Takut rugi, mengharap untung. Dengan jalan punya perhitungan. Kalau kada punya perhitungan, pasti rugi urang dagang. Kada bahitung lalu, pengeluaran lawan pemasukan kada ada perhitungan, rugi terus. Nang kaitu kita, sekarang umur kita sudah berapa? 63 atau 64. Awak kita nang 64 itu digunakan ilmu apa? Nahu, sorof, balaghah, mantik, usul fikih, dan nang sekarang sisa berapa? Kalau 70, berarti hanya 6 tahun lagi. Apakah 6 tahun ini masih kita maurusi nahu, sorof, balaghah itu, ataukah maurusi qalbin salim? Harus punya perhitungan. Perhitungan. Aku bergaul dengan makhluk 64 tahun. Sekarang 6 tahun waktu. Apakah bagaul dengan makhluk atau sudah dilepas makhluk hanya kepada Allah aja 6 tahun ini? Harus punya perhitungan. Kitab nang dimutalahi apa? Apa kitab nang manyadarkan, apa kitab nang manyodorkan? Dihitung umur sekarang berapa sudah nang hilang, berapa sisanya. Tanpa perhitungan pasti rugi. Nah, jadi kesimpulannya, qadirun tadi takut dan harap. Untuk tercapai takut dan harap, bahasanya harus punya perhitungan. Contoh, hitunglah umur nang ada lagi lawan umur nang sudah. Kalau umur 70, sudah habis jatah. Ini cuma anugerah Tuhan aja lagi. Sebab Nabi menyatakan, umur umatku antara 60 70. Sekarang sudah 70, jadi tinggal lagi menekan tombol. Kalau tombol ditekan, jiun. Sedangkan 70 ini isinya hingganya daraba yadribu darban terus. Tidak ada masalah. Ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfis sudur. Tidak ada masalah itu. Apalagi kalau kita ingat, di akhir zaman banyak maut fuj'ah, mati mendadak. Kada tahu umur lagi, mendadak matinya. Kecelakaan, ya kan? Hah? Serangan jantung. Banyak itu di akhir zaman. Lamun kita ka situ, kada perlu nang 70 tahun lagi. Jangan-jangan serangan jantung. Sebab darah tekanannya tinggi. Baukur, batensi, kada wani. Mun unda batensi ja kena jadi pikiran nang dia. Nah, iya kah? Dagui rabah sapanjadi. Tuhan maulahakan tensi, inya kada manyukuri. Wala in kafartum inna adzabi, gara-gara kada dipariksa darah, matinya takajut. Karena wala in kafartum inna adzabi, kalau diperiksa darah, ya kan, kita sudah bisa mengira-ngira. Boleh jadi umurku, jantungku. Ini kada mau diperiksa darah. Dah unda aja. Maka semestinya setahun sekali check up, ambil darah, periksa keseluruhan. Nah, kolesterolnya, artinya lemak yang ada di dalam, itu bisa menyebabkan mati takajut jua. Mati takajut lawan mati nang rahatan nang baibadah, nyaman kan? Daripada mati takajut rahatan guring. Apalagi makanannya kada babatas. Bisukan ketupat Kandangan. Tengah hari nasi samin, iwaknya kambing. Kupinya susu. Malam kena pulang wajik. Handak guring, hintalu ayam, madu. Hintalu ayam tiga buku. Madunya setengah botol. Macam apa ini? Jangan kepala di atas, kepala di tangah mau. Ayo. Apalagi kasihan lamun urang susah. Siang malam iwaknya nang dimakan ayam Turki. Uyah malulu nang dimakan. Iwak napa? Iwak taring. Cucuk aja mun iwak taring terus-terusan dimakan, balaluman maka umur 40 sudah darahnya 200 per 140. Maka lamun tabiasa iwak karing ikam, disurungi nang kada tapi bauyah, manangis tu pang. Maingui manangis, tapi kalu sudah malihat iwak karing, sumbahyang tatawa. Rahatan sumbahyang tu nah, ujar nang bini, kanapa? Iwak karing ada. Hom, daripada hobi. Hobi. Katupat Kandangan tu pulang, munnya pina ancahnya itu, pina encer, kada handak nukar. Jangan nukar satu lagi, jar. Kurang enak. Mas sudah nang pina nang babuku-buku nitu ancahnya. Nah, ini nang hebat, jar. Kada tahu nang lamak-lamak nitu, awak memang lamak. Ujar Imam Syafi'i, "Ma ra'aitu saminan aflaha qat." Seumur hidup, urang nang lamak awaknya kada bisa bauntung. Napa artinya? Arti kada bauntung kenapa? Lamunnya mati mendadak, nang maangkat kada baratan. Lamun ditalii, memasukkan ka kubur, talinya pagar. Ujar nang anak, kanapa abah ulun jadi gugur? Tiwas kada batingkah. Bila timbangan badan tu lah 80, tatawa imum. Kada tahu munnya mati nih, barapa nang maangkat kauyuhan. Mbah macam apa? Khairul umur ausatuha. Kalu tinggi badan 170, nang bagus banar 65 barat badan. Labih, kurangi makan dan minum. Ini tinggi badan semeter, baratnya 2 ton. Nang ujar urang bahari, tiwadak dihantak. Maka khairul umur ausatuha. Aku 171 tingginya. Gitu. Sekarang kada kawa lagi labih dari 64, 65 timbangan. Labih dari 65, kada kawa bahinak buntungnya. Nah. Bila labih dari 65, kada. Ya, dua-duanya sudah mati. Liver sudah mati. Paru-paru udah mati. Jadi tiga organ tubuhku nang mati sudah, kada berfungsi lagi. Bakamih 3 sendok, 2 sendok. Kalau ikam minum sering banyak kan, buah hantup terus, kada tahu nang bakamih sedikit kada tahu. Persesuaian antara nang diminum termasuk buah-buahan banyak lawan keluar amihnya kada diukur. Kalau urang handak sehat diukur, berapa minum banyu, termasuk buah, berapa kamih-kamih keluar sehari semalaman. Apabila kada seimbang, berarti ginjalnya sudah rusak. Kada terherani, kesehatan kada terherani sekali. Maka menjaga kesehatan hukumnya fardu ain. Hifdzu nafsin, hifdzu nafsin. Apalagi orang cuci darah, darah. 3 hari sebelum dilaksanakan cuci, parutnya itu gonol. Karena cairan kamih sudah menumpuk di parut, naik ke dada. Rajin manggah. Dan batang pahanya bukan lamak, bangkak. Kena sampai cuci darah, ditimbang berapa, misalnya aku 67, sedangkan mestinya 64, berapa cairan yang dibuang dengan mesin tadi? 3 kilo. Sehat ikam lalu. Naik pulang seminggu kena 67. Kita senang melihat, nah, pipi kancang, burit kancang, saraba kancang. Kada tahu ini kena mati takajut. Mun dilihat, bah, bungas banar jar. Pina bulat muha sidin, pipi sidin kancang, kada tahu nang matinya takajut kagarnya. Karena kabanyakan cairan di badan kada sesuai dengan keadaan nang keluar. Tuhan maulahakan alatnya untuk maatur keseimbangan, kita kada manyukuri alat itu. Nah, itu. Lalu wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Jadi kada salah Tuhan kada, memang kita nang salah. Semoga Allah Ta'ala memberikan manfaatnya ilmu yang kita dangar, terutama masalah qadirun, artinya kita supaya takutan lawan Allah, kada mangarja nang dilarangnya dan mangarja suruhnya karena maharap. Urang nang takut manjauhi nang dilarang. Urang nang maharap mangarja nang disuruh. Takwa kan? Nah, itu. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. قال الإمام الغزالي رحمه الله تعالى ونفعنا به وبهم في الدارين آمين. تكفل الله برزقه. Allah Subhanahu wa Ta'ala mempermudah rezeki.